Halo abang-abang mbompo yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu, brebrek, subrek. Ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Hei, lu kalau punya mulut dijaga. Belum pernah makan daging banci lu. Kalau gua punya duit, gak usah nawar lu. Gak usah, banci lai. Mampus lu, mampus. Aduh, Ci, ampun, Ci. Lu sih lai, pakai segala sosokan menghina. Siapa yang tahu kalau itu banci? Kalau tahu banci mah, oh gak gua godain. Jajan kagak, bonyok kita ini. Baru kali ini gua dipukul banci. Sama aja dipukul sama Mike Tyson ini mah. Mah, ayah kemana kok nggak pulang? Nggak tahu ayah lu kemana. Main sama cewek lain kali. Yosi pengen main berantem-beranteman sama ayah. Udah Yosi tidur aja, udah malam. Besok sekolah ngantuk. Oh iya mah, Yosi ngimpi kemarin ayah dipukulin banci mah. Terus ayah pada bonyok mukanya. Itu kan cuma ngimpi. Yaudah sekarang tidur ya. Iya mak. Awas aja kalau pulang, gue botakin lu tolai. Makin banyak duit bukannya makin bersyukur, malah makin ugal-ugalan kayak anak muda. Kok ditelepon gak diangkat-angkat ya? Pasti lagi main cewek nih. Awas aja kalau besok pulang, gue jadiin bakso palanya. Mentang-mentang udah banyak duit, seenak jidatnya aja. Udah ya leh, kita balik. Tidur di mana kita? Kan dikunci sama bini kita. Udah tidur di pos dulu, besok pagi baru pulang. Bini dibeliin seblak juga, udah baik lagi. Yaudah yuk. Ayo Don, kita balik. Kangen gua sama anak gua. Lah, ayo Lai. Buh, bos Doni nelpon Lai. Pasti job syuting lagi. Angkat cepetan Dan. Halo bosku. Dan, untuk sebulan ke depan kayaknya kagak ada job syuting buat lu dah sama Tolai. Soalnya kontrak yang kemarin dibatalin. Lah, yang bener bos. Terus kita gimana ini bos? Ya udah, ntar kalau ada gua kabarin lagi dah. Gua mau bulan madu dulu nih ke Bali sama Ayang Mun. Pikirin kita juga lah bos. Bos kan tahu mobil kita masih nyicil. Yaudah, ntar kalau ada job gua kabarin lu. Oke bos, jangan lama-lama ya. Yaudah, gua mau bulan madu dulu ya. Selamat berbulan madu bos. Apa katanya Den? Sedih lah ya. Iya sedih ngapa? Emang bos Joni ngomong apaan? Bos sebulan ke depan kagak ada job syuting buat kita. Lah, yang kemarin kita syuting di Cibubur gimana kelanjutannya? Kontraknya batal. Terus gimana cicilan mobil kita ini? Ah, udah gue bingung. Malam besok udah jatuh temponya. Dah, ada aja ya. Udah kita pulang dulu ayo. Ayo dah. Bang, samanya masih ada nggak bang? Masya Allah, cantiknya. Bang, kok bengong? Samanya habis ya bang? Masih ada dong. Kok bacanya habis bang? Ini kesalahan teknis doang neng. Emang mau berapa bungkus? Sebungkus aja bang. Yaudah tungguin bentar ya, abang bikinin. Masuk kam, sama lu, udah lu makan belum? Belum li, emang apa? Sini gue pinjam dulu, ada yang mau beli soalnya. Ya ilah, bilang aja habis. Ini yang beli agak lain mang, harus diadain. Terus gue batal makan somai lu lagi dong. Udah besok aja lu makannya. Gue pinjam dulu ya. Ya ilah, kesurupan deh ini gue kalau belum makan somainya. Jali. Nih neng, somainya. Makasih ya bang, berapa bang? Udah gratis, spesial buat pelanggan baru. Lah, emang gak rugi bang? Buat cewek secantik neng mah, gak ada yang dirugikan. Hihi. Bisa aja bang somainya. Oh, iya kenalin, nama saya Jali. Loh, saya kan gak nanya nama abang. Ya siapa tahu mau kenal sama abang biar lebih dekat. Kan ada pepatah Mandarin mengatakan, Li Chao Minang Seng, Laka Minang Deng. Artinya apaan bang? Tak kenal maka tak sayang. Makanya kenalan biar sayang. Ah, hai deh. Hihihi, abangnya lucu kayak penyanyi. Kalau lucu mah pelawak bukan penyanyi. Kak. Ya udah, nama saya Jenab bang. Wah, cocok ini mah. Cocok kenapa bang? Jali Jenab. Berarti kalau dipanggil Jaja, Jali Jenab. Ah, hai deh. Udah bang, jangan gombal mulu. Ntar kumisnya copot lagi. Bisa aja Jae. Kok Jae bang? Jenab maksudnya. Panggil aja JJ bang, biar nggak salah paham. Iya Jae. JJ. BTW, punya nomor WA kagak? Buat apaan bang? Ya siapa tahu mau mesen somai lewat WA. Ntar abang anterin dah ke rumah. Jadi JJ nggak capek-capek ke sini. Gimana aja caranya biar deket? Jali gitu loh. Ah, ayo. Oh, boleh bang. Ya udah catat ya. Siap. 0896. Terus? 5-nya 3 kali, 2-nya 2 kali, 7-nya 2 kali. Buset dah. Bingung abang nyatetnya. Abang pikir aja sendiri ya. Selamat berpikir. Udah nih, cewek yang penuh dengan teka-teki. Sepertinya cocok nih sama gua. Tadi berapa ya? 0896, 5-nya 3 kali, 2-nya 2 kali, 7-nya 2 kali. Gimana sih ya nulisnya? Mikir keras ini sama gua. Lu sadar gak sih bang, lu udah punya bini? Dulu kan lu janji gak bakal main-mainin gua. Lupa lu sama janji lu. Mentang-mentang udah jadi artis, lu bisa main-main cewek seenak pala lu gitu. Iya, maaf mah, ayah hilap. Bukan hilap lu mah, tapi emang genit. Iya maaf mah. Permisi, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Selamat. Pertolongan emang selalu datang tepat waktu. Bener ya mah, ada tamu. Balik lagi lu ke sini, belum selesai gue marah-marahin lu. Iya mah, iya. Ada apa bang? Maaf bang, gue dari leasing nih. Mau nagih angsuran mobil lu yang udah lewat jatuh tempo 2 bulan. Iya bang, saya paham. Yaudah yuk kita ke rumah teman saya, biar kita bicarain baik-baik. Tapi dibayarkan hari ini. Udah, ikut aja dulu. Oke. Gue di sini aja dah. Kalau di rumah budek kuping gue, domelin bini. Kagak bisa berkutik gue kalau gue yang salah. Padahal gue kan kagak selingkuh. Baru cuma pengen doang. Minta maaf udah, masih aja domelin. Wanita emang sulit dijinakin. Kebetulan ada lu di sini, Lai. Lah, lu mau kemana, Den? Gue mau ke rumah lu tadinya. Ketemu lu di sini. Lah, lu sama siapa itu? Produser baru. Ini leasing, Lai. Mau nagih mobil kita yang telat 2 bulan. Buset, terus gimana, Den? Yaudah, kita bicarain baik-baik dah, biar sama-sama enak. Pasrah dah gua kalau begini mah. Jadi gimana solasinya, Om? Solusi, Den? Iya, solatif. Maklum, gugup gua. Anjing kali gugup. Gugup itu mah. Beda dikit. Udah, ngapa jadi lu yang pada berantem? Sorry bang. Mau saya kasih solatif nggak nih? Solusi bang, bukan solatif. Mulut-mulut saya, terserah saya dong. Iya dah, terserah bangku. Kalau emang lu udah kagak pada kuat bayar, mending lu balikin dah mobilnya, biar nama lu nggak jelek di leasing gua. Terus DP kita balik kagak bang? Angus lah. Kali bisa balik setengahnya bang, buat nyambung hidup. Makanya kalau jadi orang jangan utamakan gengsi, tapi utamakan fungsi. Coba kalau dulu duit DP buat mobil lu bikin usaha, gak bakal hangus kan duit lu. Malu lah bang, kita kan artis, masa kagak punya mobil? Kan bisa beli cash aja kalau usaha lu udah sukses. Bener apa bener? Bener sih. Kalau nurutin gengsi mah akhirnya begini kan jadinya. Mobil kagak, duit angus. Terus gimana enaknya ini bang? Ya udah balikin mobilnya daripada lu gue tagih terus. Emang mau lu malu sama orang sekampung? Gimana nih Lai? Apa boleh buat? Balikin udah Den, daripada puyeng kita. Ya udah dah, kita balikin. Nih kuncinya bang. Nah gitu dong, kalau begini kan kelar urusan. Ya udah, gue balik dulu ya, gue mau laporan ke kantor. Oh, oke bang. Dah, baru berapa bulan ngerasain punya mobil, udah kagak punya lagi. Apa kata tetangga ini? Malu kalau begini mah. Sama tetangga mah jangan malu, Den. Harusnya kita malu sama diri kita sendiri. Lu sadar kagak sih, Den? Akhir-akhir ini kayaknya rezeki kita itu kayak dihilangin atu-atu. Iya, Lai, sadar gua. Apa jangan-jangan gara-gara kita mainin bini kita ya? Nah, itu maksud gua. Kita dikasih rezeki, terus kita nggak bersyukur sama apa yang udah kita punya. Ditambah kita genit sama cewek lain. Makanya rezeki kita diambil atu-atu. Ya Allah, ngapa kita baru sadar ya setelah udah diambil? Itulah salah satu sifat manusia, Den. Baru sadar setelah udah kejadian. Terus kita gimana nih, Lai? Kayaknya kita harus minta maaf sama bini kita, Den. Soalnya doa istri manjur, Den, buat suami. Dah, nyesel banget dah gua. Udah berbuat kagak bener sama bini gua. Andai waktu bisa diulang. Udah ya, Lai, kita minta maaf sama bini lu. Kok bini gua? Bini kita masing-masing lah, kentut. Iya gua lupa.